Қалайсыздар достар, сіздермен бірге мен Нұрас және мен қасымда жандос және Нұрлан. Нұрлан аға деп мал. Хайван. Баста, баста. Бұл видеоны демеушісі Бригзбет компаниясы. Егер менің Нұр 1 промокодын жазып тіркелсең, саған 260 000 теңге бонус береді. Сілтемесі комментарияда. Bugün video çıkıyor. Ya kayda jaqsı oldu jandos. Ketip çıkamız bir. Eke. Aytıp tur. Nazat çıkar. Var di. Nazat çıkar. Nazat di. Nazat bir çadır onlara sizi görüşütüp atırdı. Nazat iki peşemiz bir atırdı. Nazat çöptü görüşütüp atır Nazat. Nazat sen sen yok. Sen sen de yoksun onda men de. Sen sen men de yoksun. Ey. Bastal. Ketpeşemiz деп мен де жадырмасын. Баста мәжүгін баста. Короче, достар, бүгін осында Minecraft картада маль сақтасын. Не болады 11 минут? Пуш дейді бізге, пушыңдар қашыңдар. Ойбай, 11 минут қой. Қаш. Онда 2 не екен ғой, ә? Әй. Не? Так, достар, бүгін бізде маньяк көптен. Көптен бер. Так, достар. Көптен бер маньяк шықпады, и сендер сұрадыңдар, и сендерге кет бір Нұрлан кемеме қасыма. Мен де келмей қашан. Жоқ, сұрамадық дейсе ше. Әй. Не дейді, но? Не деп отырсың? Еште ше, мен яқта біреумен сөйлесіп отырмын ба? Не қылды? Сөйлеуді ұмытып қалғансың ба, не өлі? Ош. Е, ой, кір. Ай, аш! Мен жеген шықтым. Жаны шықпай да дұрш, қайттан кір. Нұрас, тупой, тупой. Мен ол әдемдер тұрған ғой. Мен жеген айтпайын алдын ала сату жоқ. Кім сату бар? Сату жоқ па, тайшы ма? Қалуы сатып тұрады қашы. Кім жоғы, я сатпайым. Кім сатса, сол сатады. Логично, логично. Ашал айтындаш. Кім сатса, сол ақша істейді. Ой, бай! Тадыр. Ашылатын уақытын айтындар маған просто. Мұн жүз ғой. Тунгстакс, тунгстакс. Тупой. Қажа ашылады. Жүр ғой анақты тупой. Тунгстакс, тунгстакс. Қа? Тунгс, тунгс, тунгс. Қайда айтқан? Тупы жақсы я, но не я, көрін ба? Я, күштікін, күштікін. Сан соқтырып кеткен соң ғой жандостай. Бір осырсаң есе барайын деп тұрмын. Ешаң қалды. Өлтірме, өлтірме. Ой, қымазақ, қымазақ. Ноны, жоқта дейін ба, жаңа сату жоқ. Ей, сатқан жоқ болған, нұрас білді ма? О, и так сен саған кіріп атыр ғой. Жандос, қарай, өу! Айтпаса, айтпадым ғой мен. Де, бегуші лабиринттегі деген сияқты екен. Жүр жаңа қарай. Жүр. Кет. Лай жүр. Тунгс, тунгс, тунгс. 8 минутқа уақыт беремін. 50 секунд қалды. Кетейік тауда. Марси. Тағы бір нәрсе бар сияқты. Аха. Бір сияқты, бір сияқты. Ей, тағдыр. 40 секундың қалды. Енді 9 десе, санасай бір қанша 10-ға дейін. Дұрыс қой, 40 секунд. 40 секундта Нұрлан тап берсең, босатамын. Хайван Нұрлан аға да. Нали, бір күліп жіберші кәнеге. Ойбей. Тамақ шоу тұрауы демейді біреулер. Мен Нұрас үндемей алып жандыз. Тақта, тақта. Қаты отырамын. Құрса айнаққа тоқтасақ. Кетші бағанай нұры. Ош. Нұрдан тап берсе маған. Жүрші, жүрші. Бағанақ іште дәл бағанақ іште бар да сияқты. Нұры. Қай іште? Бағанақ іште ба? Иә. Нұрлан сен айтып қойды. Да. Тунгстакс, тунгстакс. Тунгс, тунгс, тунгс. Не шарот. Классно. Мы еще лек в темс. Тунгс, тунгс. Не хана. Ой, ба. Я же на табак разжиринус. А ну, вот ро. Тунгс, тунгс. Сен ойма, терезлер сынбайды ғой. Сен басқа аяқта, мен басқа аяқта жүрмін Нұрлан иә. Да, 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 да. Обязательно соны. Сен тамай отырма. Обязательно соны айту керек болма. За, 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 за. Вандос десе болды. Қасық десе десе жандос.
Кей, кетпе, кетпе, ішеміз. Неймі? Ойбай. Сталдым ау немея мене. Миллион, миллион знак беріп атмыш. Сіттің ау, Нұрас. Жаңа жерге кеш, Нұрасты таққан жеріңе кеш. Сөйтпесе ол жерде емессің. Бар, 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 бар. Жақтамын мен. Оны? Ол үйге кірмей ақ қой жандос шық. Ойбай! Ей! Ей! Айбай, лаваға түстені походу. Айбай! Аяқта қақпан бар шөпше, шөпке кіріп кетсем ішінде лава тұр. Өліп қаласың ғой содан. Біраз қара, ана қалай мазақ қылады. Мен лицемді қарап тұршы. Аха. Ана мына жақтан шыға ма екенсіз? Иә. Мына жақтан шығады походу. Сен маған өліп жатыр ана сорлы. Енді қаяқта шығатын жер, қаяқтан аң? Шыға алмайсың осы жерден. Адам қой жүрсіз жерге. Шығатын жағы еді анау. Ой! Шығатын жағы қаяқпын? Өліп жатыр анау. Мен шығатын жағы қаяқ? Шықтың ғой тупы. Тункс, тункс, тункс шығатын жағы. Ана астына кіретін жер. Нуп, бұл нуп. Қараңға тыныштық өңгірген. Қараңға тыныштық өңгірген. Ез, екіміз, екен деген еш. Еншіктің яралау өлемеден, ел жала еңген емес. Юзбекске пауқтадан. Тағы да седі. Тағы да седі. Айтай ма? Сей ма? Әй, есімей қалдым. Дөзей. Әй, есімей қалдым, қайтадан сеш. Тағы да есімей қалдым. Істеме, істеме, істеме. Істеме, істеме, істеме. Сен айтпаса өйтіп мен, шын мен істеме атырмап ше. Істеме, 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 істеме. Тункс, тункс, тункс. Өлді. Қақтан ау? Яңғы де. Түп ой. Сіндер екеу сіндер ма не? Еда. Түп ой! Өлді ғын ау. Нан, оң жағында шөп бар, соған шөп бар, оң жағында. А, соған кіріп бөт, кіріп бөт, кіріп бөт, кіріп бөт. А, ей жақ біз. Алау кіріп, өлді бітті. Қаш! Йо-майо! Қаш, нан, алау кіріп бөткен ол соған. Нұран, құтқар. Құтқарма, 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 құтқарма. Қаш, құтқарма. Нұран шатырон Әй, өліп атырым мен жеген. Әй, өлей бір. Өлей бір. Әй, болмайды ғану. Шығатын жер болу керек қой. Болады, болады. Шықпайсың болды. Шығатын жағы еді, кәне, баратын, баратын. Шығатын жері екі дізей. Шығатын жағы қаяқ бұл? Әй, ойла, ойла. Болды, нони. Болды, өлді ану. Әй, өліп қама. Болды. Төбесіне сегіріп Асыл қытсын қыт кезесін. Оп! Айбай! Нұп қонуны. Хайуансыз. Көтек. Кеттік ал достар. Бізде екінші раунд. Және біз бастаймыз. Жандос. Жандос мырза, сізге сұрақ қойсам бола ма? Шайды қай қолмен араластырған дұрысыз. Ортаңғы қолмен дейді жар бақса. Оңғы батырса, шай жоқ болады ғой, шынде төгіліп қалады ғой. Тоғысындыр жүріп. Айтсай жандос. Ортаңғы шар. Жоқ айтсай. Оң қолмен. Оң қолмен, шайды негіз қасық бәрін ластырған дұрыс. Ла бір тесік жақсы екен, бүйтіп отыра алады. Бақса ол қазанда қайнап отқан шығарып отырған. Дәу, ана. Не деген ма? Өзбектер плов пісіреді. Қазан болады ғой, бір 100 адамға пісіретін соны. Бір сап жібереді де. Төгі жібереді де әрсі. Дымы қалмайды. Күйіп қаған бағыз етті. Еще полный емес. Ысталдым ау, бітті ау деймін мен. Кеш. Ой, бай! Ой, бай! Аха. Тауқтасың бұны рас? Е. О, ана төбесінде тұрған ары. Ей, нұрлан бауымын дамайсың, нұрлан. Е, бол, ой. Төбесіне қалай шықсың. Әрекет жасамай қой, нұрлан. Тауқтың ішіне кіріп... Тауқтың ішіне кіріп өткен соң. Не қада, не қа? Мен көрдісің ба? Әу. Жоқ, сен көрдің жоқ. Әу, жындос. А, е, көрдім. Әу, жындос.
Эй, жандос. Яндос. Ау, жандос. Эй, жандос. Эй, шалмайсың ба, не? Неге шалмай? Эй. Аппақ аппақ қар су бетінде су ағызға. Ойбай! Нолик тетір, нолик тетір. Нолик тетір, тетір. Маған қара онда, бір пышақтай, маған қара. Маған қара. Қара аяғыңнан сосын. Болды, болды, 27 қып, 27 қып. Кетті, нұрасы көрсетті. Нұрасы көрсетті ба кеттік. Прямой көрсетті. Либо өзіңнің өмірін. На тауықтың ішінде, на тауықтың ішінде нұрасы. Бірақ бұл осы жерлерден ба кірді. Да? Иә. Осы жерде бүйтіп кіріп кетті. Мен қай жүрші, мен қасыма жүрші, мен қасыма жүрші. Осы жерлерден кірді оған. Әрине, әрине. Нони, нони, қарсыншы жолды. Малдың қашып баратқандары. Бір орында тұрып қарсыныш, тауықты айналып жүр, мен бас қайықты қарап тұрмын осы сырттарыңнан. Қайыққа қашамын деп ойладың, а? Ұлдырла, болды, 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 тауып береді. Көрсеттейм ананы, көрсет. Ананы тұрғанда естін алды. Е, ойбай! Либо өзің өмірің, либо ананың өмірі. Ауыл, жүр, түссем. Әне, төбесе, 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 барасың ба. Малғын. Қаш, қаш, қаш. Нарас құтқарсайшы, нарас. Жоқ, жоқ, құтқармаймын. Берген. Өлтір, Нони. Кешірмеймін, я, өлтіремін. Кешірме, кешірмейтін боп қал. Давай, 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 давай. Хайуа. Тауықтың ішінде, нарас, тауықтың ішінде осы жерде. Қой тауықтың ішінде, мен. Бас, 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 Әу, көгеу, кезеу. Қас, қас, қас. Қаштан ауын, қылғылап қымас. Мал! Бес бит бар әл, бес бит. Не? Бес бит бар. Тақ, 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 тақ. Ой, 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 ой. Маңғара, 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 жандыс бар, баға, сегір, өй, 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 өлтірме. Өй, шында жама, өлтірме, нонни, өлтірме, өлтірме. Әй, жермақым бар. Әй, маған көрінмейді ол. Өтірік айтпа, көрінеді саған. Ой, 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 бір, ма, нонни, бір пышақтан өліп қалсам, өліп қалам. Жүз қыпсы бар, жүз қыпсы. Құрсай, өтірік айтпа, ә, мың қыпсы бар ғой, нонни. Қара маған. 35 қыпсы қалды, 35. Кеп, пышақтасын сен еге. Сенде қанша қып бар? Пышақтан бір 30. 1970. 30-35 қып алайын, келтіріп алайық, келіп пышақтасам. Дола бірақ пышақтамай, қашып алайын, я. Нағылай, сонда. Мен бірі шығалай бірақ. Сонда нағылай сонға, қашып алайын деп. Ойбай. Нарсы. Не бар екен, яқта? Күшті, күшті, я. Я. А, мына мынада тұпы бар, мынандайларда тұпы болады жаңа. Жүр тұпы зейді та, я. О, жақсың кен ау қаққын. Жақсың Нұрас. Ау, жо, жо, жо. Нони, нони, жо, жарминтар. Нұрас. Тагона, тагона, мага дизи, нони. Нұрас. Я, веном, деш, нони. Сен не мау? Нұрас, тоқташ, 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 сенің персонажында ше? Ма, спецназ киіп алғансың ғой, Нұрас. Я. Мал хайуан. Ишак, немеяк тоқтадым мен, құрш бар. Сенбей мен саған. Иә, ну, бәдік те. Вообще қатысы жоқ па? Барасы құр бар неге? Қаршы, қаршы. Ауылға жүрі десем, менімен барасың ба? Көбәбі өмірдің ағым мен қарасында. Бірде бар, бірде жоқ. Бірденге, бірденге де. Басадым ба? Кеттік ал, достар, бізде үшінші раунд. Емен. А, тұғылу керек па не өзімен? Жүрім қой жай. Әйбей. Жо жоқ, талма, талма. Мойның өссең, көмісің алға. Алға. Тарға, демалыс беген енді. Жасқа тіпе қояйын. Ана нұп шықты уже. Топы бұны шықты болдым. Да, да. Нони. Барам қазір мен. Не? Орнайна қой. ОБС дейді нәрсен білесі ма? Я да. Мына жатса біз дейтінді білесі. Иә. Сорба деген неге білесің ба? Білемін.
Эй, ухтамасы тупы. Последний раунд тұр. Ша, бұры... Кабырден түсіреміз пранк па, андай. Нұрастың видеосы да әңгімен жіберіп отқан соң. Мен саған не деп, сен Нұрас, саған не бірдеңем ба деп айтатын едім. Ой, бала тамас пен. Кулингин көріп қазың, короче. Düşman, non tapış. Benim de ne diyorsun can dostum al. Biz ayıp vergen de. Düş non tapış man. Bol top turkum. Ne aşkasın? Öz özümde ayıttım o da can dostum. Aha. Bana ne iş asın? Bitesin de. Bitesin. Oh. Ej! Kalay. Ejig ne jerdeşe? Bir çiznoktun işi çıkıp etti var o. Нұраса қаш кілке сопли кейді. Нан төбесінде қалып қойды, оны мен түсіп көттім сұғырлы сияқ. Нұрасынан қаш көттің ба не? Иә. Жынды қалам мен. Әй, нақы шығал, әй, кетік-кетік, тауып берем, тауып берем. Жүр тез, тауып бер ана. Қара-қара, прямо қара. Ән, тұрға есті. Ойбай. Жек бас, кол ашы, отыр. А, бірден асына түсіп көттік көрдің ба? Какой асына қосын ба? Ну раз как-то отыр көріп болмай кетті кетіп барады. Жандос. Жандос. А, кетер. Яндос. Жай жер қарашы. Мынаны өлтірме, тұрас өлтірме, өлтірме. Аха. Қара терезден қарсай. Уу! Ома көрсе тупой. Тоқта. Ача там. Бер қара, бер қара. Vergil nali? Sen bunu kol aç etme! Aldın aşağı atkası. Hey aldın aşağı. Tınış. Tınış falan. Tınış. Tınış değil. Tınış şandız. Körmeyi gattım. Nonu yakta. Çotam, çotam, çotam karındas. Çotam. Kaçı 10'a desene o 20 kıpı kalıp mı? Sanamayım, kuru var. Sanası? Sanamayım. Sanamayım. Hatırlık tamam. Sana topu. Sanamayım. Ne oluyor? Sanası? Sanamayım. Sanası topu. Sanamayım. Ne isteyeyim canım lan? Нұрас. Алдадың ба, мойшы алдадың. Құржайын. Шошаңдап жүр. Малғын. Шошаң жажаң деп. Мұқталдадың ғой. Сияда. Бит о, хоп деді ғой. Хоп деді ғой. Шынды қалдың ба? Ну. Аушық баған соң, аушып. Короче, достар, мен осы видео аяқталды. Сіздерге міндетті түрде лайктарын басып кетіңдер. Сендер маған мен Нұрас және Нони Нұрлан. Жандос. Сендер мен баған. Мен Нұрас. Ал давайте. Дау болыңдар. Қара, Нони кезі выжил деді. Сау болыңдар. Ал давайте сау. Давайте, достар. Нони, я Веном деп жүрші бірлет. Я Веном. Басыңа бір гәлешпен ұратын болсақ. Шыпытақ еткізіп па? Шыпытақ еткізіп. Бір. Кетті ғам. Два. Фри. Қолам түшірін. Құх. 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 Баста. Болдың ба? Болдың ба? Ек қолыңды. Бұрын клавиатура бұрын мүшкаға қойдың ода? Да.
Крышкасын жап, аузундан жут. Көт кысып алып кеттик астыга. Калайсыздар достор, сиздерге бир кеме. Бул алып тас, бул тавышка салайын ба? Өмүр. Өмүр ол. Оонан кардаш. 1 2 1 2 3. Калайсыз? Қалай? Өмір осыған видео бастайтын кезде жағалсады ғой осып ше.